Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ҳазну амчыбжь азы наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәеит амҩатә машәыр иахҟьаны иҭахаз Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Сириатәи Арабтә Республикаҟа Аԥснытәи аделегациа авизит инарҭбааны ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц дырзааҭгылоит ҳделегациа Шьамтәыла рыҟазаара алҵшәақәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ахаш аҽны Гәдоуҭа ақалақь акультуратә хан аҟны Аԥсны ауаажәларра наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәеит иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Ҳтәыла анапхгара Сириатәи Арабтә Республикаҟны аофициалла рыҟазаара хыркәшан цәыббра 8 ауха аҩныҟа ишаауаз аԥыза-министр Геннади Гагулиа даазгоз автомашьына амҩатә машәыр иақәшәеит. Иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны аԥыза-министр дҭахеит. Ари ахҭыс ҟалеит Гәдоуҭа араион Блабырхәа ақыҭан. Аԥсны аиҳабыра рхантәаҩыс Геннади Гагулиа дҟаҵан сынтәа мшаԥы 24 рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала. Аҳәынҭқарратә усзуҩ, апатриот ду Геннади Гагулиа Аԥсны аҿиараҟны илагала дууп. Аҟазшьеи аҟыбаҩ ҷыдеи злаз аполитик иахьатәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылара аетапқәа зегьы дрылахәын. Аибашьра аамҭа хьанҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа ҳҳәынҭқарратә усзуҩык иаҳасабала илиршаз рацәоуп. Уи атәы рҳәоит иара акыр шықәса дыздыруаз, аус ицызуаз ауаа. Зегьы ицар аибашьрагьы арахь афатә аазгодаз, ашәҵа аазгодаз, аҩныҟа иҟаз урҭ збодаз. Абри зегьы еиқәзыршәоз Геннади Леонид-иԥа иоуп. Ари макьана даҳҭахын Аԥсынтәыла. Ари иҭаҳцәа дырҭахын, аԥсуара азыҳәа иааԥсуаз, ауаҩра злаз, анамыс змаз ауаҩԥс иакәын. Иара атәым ҳәынҭқарра аҟнытә аҩызцәа рацәаны иман, ауаа идыруан. Убарҭ ицырхрааны аибашьраан даара иӷәӷәаны дазааԥсеит. Иара абри ихатәрара ихаан инубаалаӡомызт, дызусҭазаалак дзацәажәо иҿы убри диаҟараны дҟалон. Исхашҭӡом, абра аҵыхәтәан ҳмузеи аҩныҵаҟа дахәаԥшуа дшааиуаз, абри иаразнак амузеи иагыз, убра ҳазегьы ҳаҩноуп, иҳамбаӡеит иара минуҭкала абри алашарбага амҩаԥагашьа игәамԥхаӡаз, аргылаҩ иаразнак иҵеиҳәеит абри абра ишыҟоу ҳәа. Нас абас даацәажәан ус иҳәеит: ҳарҭ зегьы, иҳәеит, уалԥшьаны иҳадуп абри амузеи аҟаҵара. Аҩыза бзиа иакәын, аҭынха бзиа иакәын. Аԥсҭазаараҿы иҟоу зҵаарак анмоуа ыҟаӡамызт. Мап акышьа издырӡомызт. Мап иҳәаргьы, изымуаз ауск ауп акәымзар, ҳгәы далоуп. Даара, даара ҳхамышҭуа убас иара иҩызцәа Аԥсны ирацәаны игылан шәаҳәаӡа. Урыстәыла, Сириа, Великобританиа, Германиа, Иорданиа, Ҭырқәтәыла, Кавказ ареспубликақәа уҳәа ирацәан арҭ амшқәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи аиҳабыреи Геннади Леонид-иԥа иҭаацәа рыхьӡала иаарышьҭуаз адышшыларатә шәҟәқәа. Урҭ иахьагьы иаауеит. Мышқәак раԥхьа Венесуела ахада Николас Мадуро Геннади Гагулиа машәырла иҭахара инамадан, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала иааишьҭыз ателеграммаҿ иаҳәоит. Боливариантәи Ареспублика Венесуела ажәлари аиҳабыреи рыхьӡала хаҭала саргьы гәалсрала сшәыдышшылоит аԥыза-министр ҳаҭыр зқәу Геннади Гагулиа асабшаҽны 2018 шықәса цәыббрамза 8 рзы амҩа-транспорттә хҭыс иҟалаз ашьҭахь иԥсҭазаара иалҵра инамаданы. Абри ала ихеиқәҵаратә хҭыс иҟалаз инадҳәаланы срыдышшыларц сҭахуп аԥсуа жәлар зегьы, ҷыдала зыҩнаҭаҿы арыцҳара ҟалаз Гагулиа Геннади иуацәеи иҭынхацәеи. Ҳаҭыр зқәу ахада, ари ашәҟәы ҳтәылақәа рыбжьара аԥхьаҟатәи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыҿиара иадырганы ишәыдышәкыларц сҭахуп. Арыцҳара ҟалеит, аха ҳара аҭынчразы, ахақәиҭра наӡазы, ақәнагеи аиҟарареи рзы имҩаԥааго ақәԥара иацҵатәуп, аҳәоит ателеграмма. Ҳиааира 25 шықәса ахыҵра аламҭалаз иҳауз ацәыӡқәа дреиуоуп ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла зыԥсадгьыл ахьчараз Аԥсныҟа ихынҳәыз ҳџьынџьуаҩ, ҳаибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Шьандуан Ибрагим-иԥа Ҳажәанба. Зыԥсадгьыл изыуаажәлари бзиа избоз, гәыблыла ирзыҟаз ауаҩы иԥсра гәалсра дула ирыдыркылеит дыздыруаз зегьы. Аиааира ашьаҳәарала егьаҟалам. Ари абџьар ҳара егьаҳҭахым. Ҳара иаҳҭаху акгьы акәым. Егьыбзиам, иара уаҩ ишьроуп изыԥсоу. Иаҳҭахӡам, аха иаҳкуп. Аиааира рызаҵәык ала иҟалоит уажәтәи ҳахьааз аамҭала. Сашьцәа срыкәыхшоуп. Шьоукы збоит, ганк иавоуп, шьоукы ак ҟарҵоит, шьоукы. Абра ишыжәбо аҿар аҟоуп зегьы. Ахы иаҿагылоуп. Аиааира абыс ҳаидгыланы, мыч-ҟәыдк ала еиԥш ҳҟаланы ауп ишаҟало. 25 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы Аԥсны арбџьармчқәа рминистрреи аштаб хадеи Аҟәа ахақәиҭтәразы аоперациа аус адырулон. Цәыббра 16, 1993 шықәсазы Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа Очамчыреи Аҟәеи еимаздоз амҩаду анааныркыла ашьҭахь, ҳтәыла арбџьармчқәа ажәыларахь идәықәлоит аҳҭнықалақь аҭарцәразы. Аҵыхәтәантәи сентиабртәи ажәылара акәхеит Аҟәа ахақәиҭтәреи аиааира амши ааигәазтәызгьы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ҳазну амчыбжь азы Аԥсни Урыстәылеи рыдныҟатәи аусқәа рминистрцәа адныҳәаларатә нотақәа еимырдеит. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара 10 шықәса ахыҵра инамадан. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба адныҳәалараҿы ихәҭакахьала иазгәеиҭеит. 2008 шықәсазы Урыстәыла ҳаганахьала Аԥсны азхаҵара, анаҩс адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьаҟны аҭоурыхтә даҟьа ҿыц шаанартыз. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара шыҟалаз Урыстәыла анапхгара Аԥсны азхаҵаразы ирыдыркылаз аӡбамҭа зинла ишьақәзырӷәӷәоз акы акәны. Сергеи Лавров ҷыдала иазгәеиҭеит адәныҟатәи политикатә усбарҭақәа русеицура алҵшәақәа. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба мышқәак раԥхьа атәылахьчара аминистрра даҭааит. Ирылацәажәон ар аныҳәатә парад амҩаԥгара иахьынӡазыхиоу, ирыгу, ирыбзоу. Аминистрра излаанацҳауала, азыҟаҵарақәа ирыцҵоуп. Аиааира амш 25 шықәса ахыҵра аламҭалаз Аҟәа ақалақь ахада инапынҵала акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа аныҳәа хада мҩаԥысран иахьыҟоу ахақәиҭра ашҭа арыцқьара иаҿуп. Уи инаҷыдан Адлеиба имҩаду аҿықәаҿы игылоу аҩнқәа рааигәа-сигәа иҟоу адәқәа ррыцқьара дҵаны ирыдуп. Адгьыл ҵакыра иахьа абри аҵлақәа зықәгылоу ҩ-десҭынк ыҟоуп, ус аплощадкақәагьы еицуҵозар хԥа рҟынӡа инаӡоит. Жәамшҟа еиҭа абас аусқәа зегьы хыркәшахоит ҳәа сгәы иаанагоит, ишахәҭоу зегь рыла ихырффаны, еилырганы, абас ицқьаны, аиааира мшы иазхианы, абас иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаа иҳамоу зынӡагьы ирацәамхо, иҟоугьы дасу илшо ҟаиҵоит, иахьахәҭоу дгылоуп, ианаамҭоу иусура аан дыҟоуп, абас аусқәа зегьы хар амамкәа ицоит, ҳусуцәагьы нас иҳадгылан ус ҳацыруеит. Аԥсшьара мшқәа раан злеишәа зырцәгьаз амш акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа аџьабаа рзацнаҵеит. Ихыжәжәаз аҵлақәеи амшцәгьа ирзаанагаз ауадаҩрақәеи раԥыхра иаҿын арҭ амшқәа рзы ақалақьтә маҵзурақәа. Убри аан Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәагьы усда инымхеит. Авольт ҳаракытә цәаҳәа Очамчыра аиԥҟьара иахҟьаны Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа, Гәылрыԥшь рраионқәа сааҭқәак фымца лашарада иаанхеит. Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа ари апроблема аԥыхра рылдыршеит, аамҭа кьаҿк иалагӡан, аусурақәа шцац ицоит. Ақәа ӷәӷәаны иауит, аҵлақәа канажьит, аԥша асит, аҵлақәа иҵнарыжәыз высоковольтныйума, низковольтныйума, зегьы апроводқәа ӷәӷәаны иԥнаҵәҵәеит, алиниақәа зегьы ԥнаҵәҵәеит. Ашьыжь инаркны абригада зегьы-зегьы ҳҽеидкыланы аусура ҳаҿуп. Иахьа ҳзынамыгӡаргьы, ҳцәыхәлаанӡа аус иаҳуа ҳаҿуп. Ҳабригада зегьы аус еицаҳуеит, ибзианы џьабаа рбоит зегьы. Шьамтәыла атема ҩымчыбжь рыҩныҵҟа изныкымкәа ҳазааҭгылахьазаргьы, иҟоуп азҿлымҳара зышәҭаша аганқәагьы. Убри аҟнытә инарҭбаан ҳаиҭазааҭгылоит уахатәи ҳдырраҭараҿы ари аофициалтә визит. Цәыббрамза 4 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба напхгара ззиуаз аделегациа Сириатәи Арабтә Республика иаҭааит. Ԥшьымш ирылагӡан Шьамтәыла имҩаԥысит хыԥхьаӡара рацәала аиԥыларақәеи аиҿцәажәарақәеи аусмҩаԥгатәқәеи. Аԥсны азы акыр зҵазкуа аиқәшаҳаҭрақәа напы рыҵаҩуп. Ҳаԥхьаҟатәи апланқәа шьақәырӷәӷәоуп. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Цәыббрамза 4 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба официалтә визитла даҭааит Сириатәи Арабтә Республика. Аҳаиртә баӷәазаҿы аҳәынҭқарра ахада диԥылеит Шьамтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Валид Аль-Муаллем. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада иханаҿы имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи Сириатәи Арабтә Республика ахада Башар Асади реиԥылара. مدير إدارة الشؤون الرئاسية. واجب سرية безопасности. وانضم مكتبنا من الوطني. Аиҿцәажәарақәа раан Аԥсны Ахадеи Сириатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асади ирылацәажәеит ҩганктәи аусеицура аԥеиԥш, иара убас аԥсуа-сириатә еизыҟазаашьақәа рыҿиара азҵаарақәа. Шьамтәыла Ахада Башар Асад Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит Аԥсны Жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра. Иара агәыӷра ааирԥшит Аԥснытәи аделегациа уажәтәи авизит ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рхацыркразы шьаҭа ӷәӷәахап ҳәа. Ҳара ҳнапы зҵаҳаҩуа аиқәшаҳаҭрақәа шьаҿа хаданы иҟалоит ҳаизыҟазаашьақәа рҟны ҳәа азгәеиҭеит Башар Асад. Рауль Ҳаџьымба Шьамтәыла Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ааԥхьаразы. Иагьазгәеиҭеит Сириа Аԥсны азхаҵаразы иаднакылаз аӡбамҭа агәаӷьра зцу шьаҿаны ишыҟоу. Рауль Ҳаџьымба агәрагара ааирԥшит аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра, убас егьырҭ авизит иалагӡаны анапы зҵаҩхо ихадоу адокументқәа ишалдыршо аҩтәылак рыбжьара еицырзыфеидоу аизыҟазаашьақәа рырҿиара. Анаҩс имҩаԥысит Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра. Рауль Ҳаџьымба Сириа Ахада ианеишьеит Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Башар Асад ихәҭаахьала Рауль Ҳаџьымба ианеишьеит иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭа Амиадаа рорден. Анаҩс аҳәынҭқаррақәа рхадацәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Это вам премьер национального сирийского ручной работы. Спасибо. Спасибо. Авизит амшынҵа зныԥшуа инеиҵыху анҵамҭа шәыдаҳгалоит ҳдырраҭара иацу ахәҭаҿы. Уажәазы ҳделегациа Сириатәи Арабтә Республикаҿы рыҟазаара аамҭазы сколлега Наала Қаҩԥҳа иазлархиаз Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц иҿцәажәара шәыдаҳгалоит. Беслан Константин-иԥа, Сириатәи Арабтә Республикаҿы Аԥснытәи аделегациа шԥарыдыркылеи? Авизит уалацәажәозар, ҳәарас иаҭахузеи, ари аҭоурых ҭысуп ҳҳәынҭқарра азыҳәан, иара хаҭала авизитгьы аҩаӡара ҳаракны, даара аҩаӡара ҳаракны имҩасит. Хаҭала иугозар, аҳәынҭқарра ахада иԥылара Сириа аҳәынҭқарра азыҳәан хҭыс дуны иаанарԥшит, азҿлымҳара дуӡӡа аадырԥшит ателеканалқәа зегьы, аҳәынҭқарраҿы аус зуа аҳәаанырцәтәи ателеканалқәагьы аус адыруан ари имҩаԥысуаз аиԥылара, насгьы аҳәынҭқарра ахада ихы злаирхәоз аусмҩаԥгатәқәа зегьы. Ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан аҵакыс иамоу уалацәажәозар, аҵакы даара иӷәӷәоуп, избанзар, изыжәдыруа еиԥш, Шьамтәылатәи аҳәынҭқарра ари иааигәатәи Мрагыларатәи арегион аҿы амчра змоу ҳәынҭқарроуп. Ари аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы изықәшәаз ахҭысқәа инрымаданы маҷ амч алшара хьшәашәа иубозаргьы, ус иҟалаӡам. Иахьа ижәбоит, Шьамтәыла иалнаршеит аҳәаа зегьы аҟынӡа аҭарцәра, маҷқәоуп иаанха, провинциақәоуп иаанха, убри аамышьҭахь сгәы иаанагоит, Шьамтәыла еиҭрагь иааннакылоит аибашьра ҟалаанӡа, абри акризис аамҭа Сириа азыҳәан иҟалаанӡа иамаз аҭыԥ ааннакылоит. Убри азыҳәан ҳара ҳзы ҵак ду амоуп абри иахьа имҩасыз авизит, насгьы излацәажәоз аусқәа, агәҭакқәа зегьы анагӡара анаиулак, ари ҳа ҳзыҳәан даара ус дуны иҟалоит ҳҳәынҭқарра азыҳәан. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла аиҳабыра имҩаԥнагаз аиԥыларақәа шәрызааҭгыларц сҭахын, насгьы урҭ лҵшәас ирымоузеи? Раԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, раԥхьатәи аиԥылара мҩаԥысит Шьамтәыла аҳәынҭқарра ахада ихан аҿы, дрыдыркылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьапуа-иԥа Ҳаџьымба. Архәҭақәа алархәны, ишақәнаго еиԥш, аҩаӡара ҳаракны убыс имҩаԥысит раԥхьатәи аиԥылара. Хаҭала реиҿцәажәара сааҭк инарзынаԥшуа ицон, уи аамышьҭахь Аԥснытәи аделегациа алархәны, Шьамтәыла аганахьала аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәа алархәны, амҽхак ырҭбааны имҩаԥысит аиԥылара, аусеицуратә аиԥылара. Уи аамышьҭахь рнапы аҵарҩит ихадароу аиқәшаҳаҭра, аиҩызареи аусеицуреи ирызку ихадароу аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра убра имҩасит. Аҩбатәи аиԥылара мҩаԥысуан аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы, аҳәынҭқарра ахадеи Аԥсны аделегациеи идикылеит аԥыза-министр, Шьамтәыла аԥыза-министр. Убри аиԥылара иалагӡаны ҩ-еиқәшаҳаҭрак анапаҵаҩра алшахеит. Раԥхьаӡа иргыланы уи ахәаахәҭра ацхыраара иазку аиқәшаҳаҭра аекономика аминистрцәа ҳара ҳтәи Шьамтәылатәи рнапы аҵарҩит абри аусқәа рҿы аицхыраареи аусеицуреи ирызку. Анаҩстәи аиқәшаҳаҭра знапы рҵаҩыз азкуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аекономика аганахьала аусеицура акомитет аԥҵара. Уи анаҩстәи шьаҿақәоуп, абри ҳаимадареи ҳаизыҟазаашьеи еиӷьзыртәыша аусеицура иацызҵаша. Исҳәар сҭахуп, аиԥылара бзиа мҩаԥысит Жәлар Реизара ахыбраҿы. Жәлар Реизара ахада адепутатцәа ԥыҭҩык налархәны имҩаԥигеит Аԥснытәи аделегациа рыдкылара. Уа далацәажәеит ибзианы Аԥсны аҭагылазаашьа. Исҳәар сҭахуп раԥхьатәи ашьаҿақәа Шьамтәыла аганахьала иҟазҵаз Жәлар Реизара шакәу. Ҵыԥх уажәааны Шьамтәылатәи Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа официалтә хаҿра аҭаны аделегацианы Аԥсны иаҭаан иҟан, убри усҟан иаҳҭааз адепутатцәагьы рҽаладырхәит иахьатәи ҳаиԥылара, иазгәарҭеит Аԥсны ианыҟаз ирбаз, ираҳаз, ишыдыркылаз зегьы, аҳәынҭқарра анапхгара ишыдыркылаз, убригьы иара ахәҭа ҟанаҵеит абри ахьыԥшымра иҳауз аус аҿы. Даара ибзианы ҳрыдыркылеит убри Жәлар Реизара ахадеи адепутатцәеи злахәыз. Исҳәар сҭахуп, Жәлар Реизара депутатс шыҟоу ҳара хылҵшьҭрала ҳџьынџьуаҩы Џьансеҭ Казан ҳәа Вуалид Амаршьан еицырдыруа Аԥсны иԥшәма ԥҳәыс иахьа адепутатс аус луеит. Уи адагьы акомиссиа иҭахаз анацәа рхеидкыла акомиссиа ҳәа убыс иаԥҵаны ирымоуп, убра хадасгьы дыҟоуп лара, даара ибзианы аиҿцәажәарақәа мҩаԥысит абри Жәлар Реизара ахыбраҿы. Беслан Константин-иԥа, Сириатәи Арабтә Республика аҭагылазаашьа, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроузеи шәгәаанагарала? Шьамтәыла аҭагылазаашьа мариаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, ари аҳәынҭқарраҿы аашықәса инарзынаԥшуа аибашьра цоит, жәларбжьаратәи атерроризм ҳәа изҿу абра рхаҿра зегьы аадырԥшит, гәҭакыс ирыман Сириа аиҟәшара, аха аҳәынҭқарреи ауаажәлари ар рымчқәеи зегьы еидгыланы иахьа алшара ыҟоуп Шьамтәыла аҳәаақәа зегьы аҭарцәра. Ишыжәдыруа еиԥш, абыржәы ҳазну амшқәа рҿы ихадараӡоу еиҿагыланы иҟоуп провинциак аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Агәаанагара ыҟоуп абри дук мырҵыкәа абри аусқәагьы ишиашоу амҩа иқәырҵоит, Шьамтәыла аҳәынҭқарра аҳәаақәа ирҭагӡаны ахақәиҭра иоуеит ҳәа. Убыс агәыӷра рымоуп ҳазҿцәажәоз зегьы, ус ицоит иара аҭагылазаашьа ҭоурыхлагьы. Сгәы иаанагоит, убри аныҟала аамышьҭахь, нас рҭагылазаашьа кырӡа еиӷьхоит, аекономика аганахьала ирымоу апроектқәа, апланқәа зегьы анагӡара рылшоит. Ишԥашьақәгылахо анаҩстәи аҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа? Ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа маншәалахоит ҳәа агәаанагара сымоуп, адагьы ԥсыхәа ыҟаӡам, избанзар иахьа ари амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысыз аишьцәажәарақәа, иҳабжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭрақәа иаҳнаҭоит алшара аус ахәыцра. Ихымԥадатәи усуп, аҳәынҭқарра ахада иеиԥылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакра абра Шьамтәыла аартра. Ари иаҳнаҭо алшарақәа рацәоуп, атәылақәа ааигәа-сигәа иҟоу еиҳа ҳҳәынҭқарра рдыруа иҟалоит. Иашоуп, ара Сириа иаҿагылоу аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп ааигәа-сигәа, аха иадгылоугьы, иацхраауа аҳәынҭқаррақәагьы ыҟоуп. Убри аганахьала, ҳәарас иаҭахузеи, Шьамтәыла ҳацхраауеит Аԥсны ацәыргара, аӡыргара, адырра, абыс-абыс шьаҿа-шьаҿала азхаҵара аус, Сириа иҟарҵаз ашьаҿақәа ҿырԥшыганы иҟалоит ҳәа убыс агәаанагара ҳамоуп. Ирацәаӡаны анхархарҭақәа рҿы иазгәаҭоуп аусеицура, ахәаахәҭра аганахьала. Сгәы иаанагоит, абарҭ излацәажәоз аусқәа зегьы даара лҵшәа бзиақәа ҳҳәынҭқарра азыҳәан иаанарԥшуеит ҳәа. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, ҳаефир иацнаҵоит Аԥснытәи аделегациа Сириатәи Арабтә Республикаҟны рыҟазаара шымҩаԥысыз ҳзырдыруа инеиҵыху анҵамҭа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа.